Just common love. The stories they wrote for us are 1,000 years old. We'll pick it up, the pen or the nervous dropped, and color a page for us, sincere as stone. Blur the edges of the world, you know. Fall into it, let the spaces close. Oh, Happy wedding Debora dan Budi. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Banyak keturunan, banyak rezeki. Keluarga yang selalu diberkati Tuhan. Dan selalu menjadi keluarga yang takut akan Tuhan.